kui me nüüd seda vaatame siin ja kui ma õiged otsad üles leian. Nii, nüüd ta tõmbab ennast kipra. Kui ma otsad ära lühistan, siis juba see aitab talle, et ta ennast sirgu tõmbaks. Kui ma nüüd panen otsad teisipidi, siis ta hakkab liigutama teisele poole. Nii, mida ma nüüd tahaks tegelikult selle miniatuuriseerimisega näidata, on see, et see asi ei ole tegelikult asi. See on materjal, mida võib teha suure lataka. Et ma lõikan siit ära küljest ühe pisikse tüki. Kolm nurka või... Ja kui te nüüd ilusti aru saate, siis ei ole mingit kunsti teha ka niisugust näiteks poole millimeetri pikkust. Aga kas seal on, ma ei tea, kas ma nüüd küsin õigesti, aga kas see, et kui suured jõud seal saavad olla, et see on ikkagi nagu väga väikeses mastaabis ja väga väikesed jõud või, et noh, et kui tugevaks sa selle kunstlihase teha saad? Tugevusega on nii, et tugevusega, see on maailmas loodusseadus, et heade asjade korrutis maailmas on jääv. No et kaks korda parem asi on kaks korda kallim või kaks korda, kaks korda rohkem jõudu annab kaks korda aeglasem asi. Aga kui nüüd vaadati jõudu, siis see tõenäoliselt on juba see tükk on oma otsa leidnud, kus säärane tükk tõstis näiteks 5 grammi kaaluvat mutrit, pool sentimeetrit. Aeglaselt küll, aga tõstab üles.